Shalom, oras man kita dalam daerah mga sa Porsiao. Pasupang musero ko taon di Cepek alay Maripola. Adora so pinatol khas hata dari patang di mulo kita matangnya. Debat aja ko para sorona sumur mulati basa kanami dilihat ko di hari paso di kami bui makai paso kami sangat tumalugod di hari. Naik timangan pertama kami Tuhan buka pro pikir nami semua ulama berbiatan bagasa Yesus matanya. Amin. Di tanaman daerah mengasal persoalan kata keripata di kita di hari Jumat tanggal 22 Januari 2021 dan atas surat di Lukas video 24 Muka ayat 15 sampai ayat 10 jangan kita. Jadi dina makatai nasi somoni jalan masih masuk puasa Roma Yesus sendiri maka untuk jalan berdalan rapot nasida. Alai pangalelau do mata nasida unang ditada nasida ibana ido yang go sa tidak karo masalah siapa di namar dalan itu hang sisiani masih basuk puasan hata do nasida mana nimoti pardalalan ningolu nasida rap do Yesus mangiuto Yesus alai hana sahabat situ do rohana nasida marnida na mate Yesus dia bersila jalan keluar musi ang disibe pakai ni Tuhan Yesus alami itu masih basuh kuasa haka mana sidana dua marni otak kana masa di perjalanan ni jalan di bagasan hapuni rohani di bagasan rohana sidai ala namasa ido bahenna hidup mardalani lahatuta imaus nasira rodo Yesus sendiri mardapokto dalam rak mardalan dohok nasira alai amna masa pangalenaon do mata nasira unang bitadda nasira iba adong nama ngabati adong nama pahen panga lelau mata nasida dan hidat dabi Tuhan narak merdalan dok nasida bui masa bui alami perasaan alami tabuni nama katai dabi maul hidat bui masa bui alami pakialan nahabuk rohan Muhamana makatatai dan lau pikiran isi rongan nama katai lu semuni mas gabe panganelau matai dan nitad dari isi rongan ni bernama katai lain di pawata Tuhani do diri kama kainang kita karena siau itu gabe di sadari sisiani bahwa dongana nama katai ima Tuhan Yesus ibana do na roh hehe dung ari batu duhon tunasida na tohoro mangulu to hatai poloho jol manusia nani do hita karwasa pasya takas matutu dadat datu hatta Yesusi nah saya naruh anak hita di bagasan mulut di papata terkata do dirina di bagasan mulut suatu gabe lupa itu molarong penamasa molarong piaka sitahon paruh kilo di bagasan mulut suatu gabe dihukupi hita gabe all mana ada tuata mana dukta sarwa ka pasu-pasu dung gabe gurang aka sinamot di bagasan mulut gabe lupa hitam tutup harta Yesus Kristus nama ngalih soluhutnya di bagasan mulut lani kamat kena mana apa ada ulu mana apa ada dobi Tuhan isai dongan anda kita rapi di mana kita takas mata dada suara ni Tuhan marhite hata ni debatan atau tong tataniho marhite nama dalat kita di dalam nomor roh ni debatan ibana do tuhakta di papata do dirina tuhita mahite papahenana siga nupari
pangiri-giring na ganu pa tong marhapo sa tu debatam kita tak dada matu harta ibana do debata Tuhan Yesus Kristus nata haposi di bagasan mulut to mahalehon salut na patukon narikot di bagasan mulut to dak tinggal ngomong na kita alehon at talupahon tu hatai kotai ok mamarhide hatane debata dohok marhite dalam hasil tongan jalata barita homma tu hatai tuaka ihmani kita. Amin. Pertanyaan. Debata jago para saudara semua itu tuh. Takas do ibatuko wasom marhite ipapatako direm Tuhan. Tu sisiani makatai. Nakpe pangalelawan mata nasida alai. Ujungna di boto nasida holo Tuhan Yesus Kristus sama natutong makatai raput nasida madungan. Soalnya mana perdalan di mulut kami Tuhan jujur sifatnya masih puasan hata kami mana ringoti perdalan di mulut kami HP adong doho Tuhan dogar kami asal nang martili kami di bagian mulut kami asal marka urusan marka pusat toko mengambil Tuhan HP na huwadopi kami olah koma Tuhan kami nama Tuhan saat di koma kami Tuhan di bagian Yesus Kristus matanya kami surau saat pemahaman. Amin.